Kochani, ja chcę wam życzyć łaski, miłości, pokoju Bożego w tym nowym roku, aby nasza miłość do Pana nie słabła, ale wzrastała. I pamiętajmy, że pomimo tego wszystkiego, co będziemy przechodzić, z Panem przejdziemy. I tego wam życzę z całego serca, abyście ufali Bogu, bo brak ufności paraliżuje Boże działanie w waszym życiu. Dlatego bez względu na to, co będziecie widzieć, co słyszeć, co odczuwać, ogłaszajcie zwycięstwo Pana i spodziewajcie się tego, Jego działania w waszym życiu, z czego wam z całego serca życzę. Za psalmistą powtórzymy. Ja będę czytał głośno, a wy powtarzajcie to w sercu swoim. Psalm 23. Że Pan jest, nie był, ale jest pasterzem moim. Niczego mi nie zabraknie. Sprawia, że kładę się na zielonych pastwiskach, ja czytam z Nowego Tłumaczenia, prowadzi mnie nad spokojne wody, posila moją duszę, prowadzi mnie ścieżkami sprawiedliwości ze względu na swoje imię. Choćbym nawet chodził doliną cienia śmierci, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twoja laska i kij pocieszają mnie. Zastawiasz przede mną stół wobec moich wrogów, namaszczasz mi głowę olejkiem, mój kielich przelewa się. Zaprawdę, dobroć i miłosierdzie pójdą w ślad za mną po wszystkie dni mego życia i będę mieszkał w domu Pana po wsze czasy. Czyż to nie jest wspaniałe? Alleluja. Opuszczamy rok 2013. Wchodzimy za 2 minuty w rok 2014. Wejdźmy w ten 2014 rok pod błogosławiącą ręką Pana. Podziękujmy Mu za to, co było. I wejdźmy w nowy rok. Panie Boże, Tobie dziękujemy. Dziękujemy Ci, że jesteś naszym arcypasterzem. Że to Ty, drogi Panie, na paszach zielonych nas pasiesz, pasłeś i pasiesz. I nad wody spokojne prowadziłeś i prowadzisz. Panie, jakżeż bardzo Ci jestem wdzięczny za ten kochany zbór, zbór Betel w Ustroniu. Dziękuję Ci, że tyle lat mogłem tutaj spędzić, ucząc się od Ciebie i od tych, których stawiałeś obok mnie. Dziękujemy Ci, Panie, za przeżyte wspólnie lata. A oto wkraczamy w nowy rok, w rok 2014. Nie wiemy, co nas czeka, ale wiemy, że Ty pójdziesz przed nami, że będziesz strzegł nas, że będziesz strzegł kroków naszych, że nie potknie się noga nasza ze względu na imię Twoje. Panie, my dziękujemy Ci. Dziękujemy Ci za nasze żony, dziękujemy Ci za nasze dzieci, dziękujemy Ci za nasze wnuki, wnuczki. Dziękujemy Ci, Boże, za zbór, dziękujemy Ci za Twój Kościół, który jest ciałem Twoim. Dzięki Ci za to, że go tak umiłowałeś. Panie, ja bardzo Ci dziękuję za ten zbór, w którym przeżyłem w tych latach minionych tak wiele, wiele błogosławieństwa przeżyliśmy. O Panie, jakżeż mam się Tobie odwdzięczyć za to wszystko, co mi tu, w tym miejscu dałeś. Alleluja, w Twoje ręce oddajemy nasze życie. W Twoje ręce powierzamy naszą przyszłość, i tę najbliższą, i tę dalszą. I niech nas błogosławi, obficie błogosławi Twoja nieukrócona prawica. Boże, w imieniu Jezusa powierzamy nasze życie w Twoje ręce na cały 2014 rok. O, chwała Tobie, chwała Tobie, chwała Tobie. Halleluja, dziękujemy Ci. Dziękujemy Ci, dziękujemy Ci. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, błogosław duszo moja Pana. Błogosław duszo moja Panu, halleluja.
Błogosław duszo moja Panu. Gloria, gloria. Tak, Panie, dzięki Ci. Panie, Tobie w ręce oddajemy wszystkie nasze małżeństwa. Panie, w Twoje ręce oddajemy nasze rodziny. Alleluja. Chwała Ci, chwała Ci, chwała Ci. Alleluja. Niech nas błogosławi Pan i niechaj nas strzeże. Niech dobrotliwa Jego ręka czuwa nad naszym życiem i niechaj nas przeprowadza, prowadzi dolinami i szczytami. Niech nas prowadzi Wszechmogący. Alleluja. Bracia i siostry, powiem jak powiedział, jak mawiał Jan, kiedy pisał swoje listy. Bracia, miłujmy się. Miłujmy się. Dzieci, miłujmy się. Miłujmy się, miłujmy się. Bo miłość z Boga pochodzi. Kto miłuje, ten z Boga się narodził. I niech tak jest. Niech zbór Betel będzie wzorem i przykładem miłości. Alleluja. Amen. Już się nie bój dłużej, z Tobą jam Twój Bóg. To pochodnią moją pośród ciemnych dróg. Słońce obietnicy świeci spoza wzgórz. Już sam.